Phaidi hwnkhe friends song, chwng chini thangnai o February maso je chini TTADC o Land Record Settlement Department ni bisingtwi je chini amin rok, chini chairman, junior surveyor satta satta khlai twlangmani, oboni bisingo chini junior surveyor ni interview ni date rikha friends song. Obo interview hwnkha hwnkhe norok ma rwnai chini phainai o mas ni 24 tarik May o wngnai. Dipor 11 ta ni simi sarikni 5 ta jora interview cholinai. Bo jaga o TTADC Khumulwng, Khumulwng ni je guest house Narwai tongthai, o jaga o no o interview cholinai. Norokni joto relevant document, norok aphuru je document rwmani original, a original norok bebakno tubui phaibaidi. Hwnkhe o phainai 24 tarikh o norokni interview wngnai junior surveyor ni satta vacancy tongo. Hwnkhe chini amin chairman, tei kaisa assistant survey officer, aboni khe tinta vacancy tongmani aphuru oborokni bo pore date rwjaknai. Tabuk sudu junior surveyor ni simi interview wngrwnai koyek dino no je amin rokni chairman rokni bo nongkhornai, norok naisingwi tongdi. Friends song, amin chairman rokni hwnkha hwnkhe apply khainai kwbangma, aboni bagwi borok date setting rok khaina nango. Hwnkhe norok kisa naising tongdi, tai o video ani channel no norok subscribe khaijak khe subscribe khlaina di. Hwnkhe jate o borokni video phaikhe norok miss thangya tei. Hwnkhe jara junior survey rwjak norokni interview wngnai, norok ta kajakdi, jehetu norokni naisingjak. Tabuk chini o jaga o staff nurse rokni je interview choli tongo, aphuru joma namani no interview choli tongo. Hwnkhe omo wngkha chini junior surveyor. Hwnkhe aswkno friends song, omo kaisa information norokni bagwi. Tei se jotono no haino hai hambai.